Yes. Roger General.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Om Shaiva Narottamam. Im Sarasatim Vyasa. Tato Ujiraye. We're reading today from the Srimad Bhagavatam, and today's verse is from 10th canto, 16th chapter. Krishna chastises the serpent Kaliya. And I believe we start with 37. Or is it 36? Excuse me, Prabhu, the sound is really choppy. I can't hear you well. Is there any translator nearby in the room, temple room? 僕しかいません。でももしこの音響が改善されないんだったら、ニタさんにしていただいた方が、私、本当に全然聞き取れないです。広く途切れるので、だから、多分改善できないのだったら、せめて日本語でしていただいた方がいいと思う。はい。じゃあ、タバさん、ちょっとトライしてみてください。はい。初めの説のところは、なんとかできると思うんですけど、あとの翻訳ダメだったらお願いしますね。はい。So is it 36 or 37 of the Sweeney? 37 and 8. Thank you. Thank you. バイシェシカプラブ、ヒズゲレス、バイシェシカプラブ、キーようこそ、日本へ。ニクラマハタジキー、じゃあ、ようこそ。Nakaprishtam Nachasarvabhaumam Naparamishtam Narasadhipatyam. The yoga sit here, Upanar Bhavamba Vachanti Padaraja Prapanda Na not 何々でない。何々でない。Nakaprishtam heaven. Nakaprishtam 展開。Nacha nor. Nacha でもない。Sarvabhaumam supreme sovereignty.
サルボーマン、最高の支配権。 Na, not. な、でない。 Deny. Parameshtyam. The Param- topmost position of Brahma. ブラマという最高の地位。 Na, not. な、でない。 Rasa Adipatyam. ラサアディパ、 Over the earth. 地球に対する統治権。 Na, not. な、でない。 Yoga Siddhi. ヨーガシッディ。 The perfections of yoga practice. ヨーガ実践の完成。 Apuna Bhavam. アプナバーバン。 Freedom from rebirth. 天性からの解放。 Va or は、または、 Vanchanti. Desire. ワンチャンティ、望み。 Yat whose. や、その人の Pada of the lotus feet. パーダ、レンゲの宮足の Raja, the dust. ラジャ、誇り。 Prapana. Those who have attained. ラパンナ、達成したもの。 Those who have attained the dust of your lotus feet never hanker for the kingship of heaven, limitless sovereignty, the position of Brahma, or rulership over the earth. They are not interested even in the perfections of yoga or in liberation itself. 翻訳です。あなたのレンゲの宮足の誇りを手に入れた人は、天界の王座も、無限の支配力も、ブランマーの地位も、地球への支配力をも決して欲しがりはしません。彼らはヨーガの完成にも解放そのものにさえ興味がないのです。38. Tadeshanata Duratam Anyais Tamojani Prodhavasho Yahisha Sangsara Chakre Ramata Sharino Yad Ichata Syad Vibhava Samaksha Tadeshanata Padurapam Anyais Tadeshanatha Podurapam Anyais. Tadeshanata Padurapam Anyais Tadeshanatha Podurapam Anyais. Samojani Krodha Vashopya Isha Tamojani Krodavashopyahisha. Samsara Chakre Brahmata Sharirino Samsara Chakre Brahmata Sharino. Yat Ichatasya Vibhava Samaksha. Yadichatah Syad Vibhava Samaksha. Those Dozo. Tadeshanatha Padurapam Anyais. Shanata Padurapam Anyais Tamojani Krodavashopyahisha. Samojani Krodha Vashopya Isha Samsara Chakre Brahmata Sharirino. Samsara Chakre Brahmata Sharirino Yadichata Syad Vibhava Samaksha. Yadichatasya Vibhava Samaksha. ミラクラまで。Tadeshanata padurapamanyais Tadeshanata Padurapam Anyais Tamo janai krodha vashopi ahisha Samojani Krodha Vashopya Isha Samsara chakre brahmata sharirino Samsara Chakre Brahmata Sharirino Yadichata sasyad vibhava samakshaha Yadichatasya Vibhava Samaksha. どうぞ。 Una más, por favor. Moichido. もう一人、はいどうぞ。はい。Tadeshanatha apadurapamannai タデシャナタマヤ Tomo jani krodhabasho opi ohishaha ハモジャニコラバショアマイシャ Samsara chakre brahmata sharirani
samsara Chakre Brahmata Sharino Chatichato Shat Bhavo Samakshaha. Radhishtasya Samaksha. Anyone else would like to chant? 他にいらっしゃいませんか？ Tadeshanata Padrapamanyais Nareshanata Padurapamanyais Namo Jani Kroda Basho Apyahisha Namo Jani Pranavasho Yahisha Samsara Chakre Bharata Sharino Samsara Chakre Brahmata Sharirino Yadichatasha Dibibaba Samaksha Yadichitasya Vibhava Samaksha. Tat, that, であること。であること。 Aisha, 聖者 this Kaliya, このカーリア、 Nata, O Lord, ナータ、主よ、 Apa, has achieved, アーパ、到達した。 Durapam, ドラパ、 difficult to achieve, 達成するのが難しい。 Anyai, by others, アンニャイ、他者によって、 Tamajani, who was born in the mode of ignorance, 友達に無知な様式に生まれたもの、 Krodavasha, who was under the sway of anger, クローダ・バーシャ、怒りに支配されていたもの、 Api, even, アピでさえ、 Ahiisha, アヒイーシャ、 the king of serpents, 蛇の王、 Samsara Chakre, within the cycle of material existence, サムサーラ・チャクレ、物質存在の循環の中で、 Brahmata, wandering, ブラマタ、さまよって、 Sharirina, for the embodied living entity, シャリーリナ、体を得た生命体のために、 Yat, by which, や、それ、 dust of your lotus feet, あなたの蓮華の御足の誇りによって、 Ichataha, who has material desires, リタタハ、物質的な望みを持つ者、 Syat, manifest, シャッ、現れる、 Vibhavaha, all opulences, ビューバハ、あらゆる富、 Samakshaha, before his eyes. サマクシャハ、彼の目の前に、 Translation, O Lord, although this Kaliya, the king of the serpents, has taken birth in the mode of ignorance and is controlled by anger, he has achieved that which is difficult for others to achieve. Embodied souls who are full of desires and are thus wandering in the cycle of birth and death can have all benedictions manifested before their eyes simply by receiving the dust of your lotus feet. 翻訳です。主よ、蛇の王であるこのカーリアは、無知の様式に誕生して怒りに支配されていますが、他の者には困難な達成を得ました。欲だらけで生死の繰り返した中をさまよっている肉体を得た魂は、ただあなたの蓮華の御足の誇りをいただくだけで、あらゆる恩恵が目の前に現れるのです。Purport. It is very rare for a conditioned soul to free himself from the contamination of illusion and thus become established in perfect consciousness of the absolute truth. And yet, this benediction was achieved by the serpent Kaliya because the Lord personally danced upon the serpent's hoods with his lotus feet. Although we conditioned souls may not receive the mercy of having the Lord dance on our head, we can receive the dust of the lotus feet of the Absolute through the Lord's representative, the bona fide spiritual master, and thus go back home, back to Godhead, forever freed from the misery and ignorance of the mundane universe. 解説です。制約された魂が幻想の汚染から解放され、絶対真理を完璧に意識する状態を確立することができるのは非常に稀です。それでも、蛇のカーディアはこの恩恵を得たのですが、それは主が彼の頭の上で蓮華の御足で踊ってくださったからです。制約された魂である私たちには、主が頭の上で踊ってくださるという恩恵を受けることはできないかもしれませんが、神聖な精神の死という死の代表者を通して、
絶対者の蓮華の御足の誇りをいただくことができます。そして、世俗的な宇宙の悲惨さや無知から永遠に解放されて、ふるさとである神のもとに帰ることができるのです。Om Jnana Timanandasya Jnanam Jnana Shalakaya Chakshuram Niladandena Tasmai Shri Namah Jai Shri Krishna Chaitanya Nam Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasudeva Gopala Bhaktivinoda Nityanamine Che Namirhate Sharamuna Dite Che Nityanamine Che Namirhate Sharamuna Dite Che Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we just read 37 and 38. ちょうど37と38を読みました。So in 37, we hear the benefit of attaining the dust of Krishna's lotus feet. 37では、主のクリシュナの蓮華の御足の誇りをいただくことの恩恵が書かれています。And those benefits are that such a person doesn't desire anything else. で、どんな恩恵かというと、それを得た人というのは、もう他の要求を持たない。Among the items listed that a person doesn't hanker for, で、どんなものに対して追い求めないかというリストが書かれています。the first is kingship in heaven. まず、天界の王座という地位。I mean, there have been many kings here in this world who have come and gone. この世界にもたくさんの王という人が置いてきています。But if you're a king in heaven, then you'd live for a lot longer and you'd have more opulence than even here. で、ましてや天界にいる王というと、もっとすごいいろんなものがあって、もっともっと長く王で。Generally, people are after some kind of kingship. で誰もが何らかの王というそういう権威、そういったものを追い求めています。The idea of a king is, I say, you do. 大体一般的に王様というと、私が言ったことそのままやれと。The husband wants to be king of the family. 主人というのは家の中の王様ですよね。He tells the children, you do this. でも子供たちにこれやれと言います。And when they turn 16 years old, they say, no, that's okay. No thanks. で子供も16歳とかになっちゃうと、そんなもの構わんから嫌だと言います。And everyone wants to live in heaven also. で、天界の王様もそうでしょう。They try to find the most beautiful place to live. で、住むのに最も美しい場所です。And heaven means you live for a long time. で、また、天界というのは寿命が長い。People spend billions of dollars to take supplements every year. で、もう人間はいろんなすごいお金を出してサプリメントを。Because they're hoping for some longevity. で、もっと長く生きられるように。And the next on the list is limitless sovereignty. またそれから次に挙げているリストとして、無限の支配力というのがあります。Sovereignty means that you get to control your area. Let's look up the word sovereignty. このどれだサルバ、わかんない、この言葉。とにかく支配力、支配権というもの。Got it? Work with me, people. Sovereignty. Meaning.
It's a supreme power or authority. Supreme power or authority. その最高の、権威力ですか、権威の持っている力。Freedom from external control. 最高の支配権。And where's the word come from? この言葉はどこから来たんでしょ Middle English Middle English, from Anglo-French. from Anglo-French. Souveraineté. So don't close the window because we don't have any air. Where's it originally come from? It says Middle English and then from Anglo-French. I was saying, don't close the window. Don't close. Don't. It's already- Okay, open it. Mataji. No, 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 Okay. no, opposite. Hantai suru. Yeah, on that side. なんかその英語のその単語ちょっと分からなくてごめんなさい。最高の権威のっていう言葉がなんかどこから来た Where is it あれ originally? はなんかフランス語、一部フランス語とか、そんなところから来てるそうです。Anyway, okay, so no external control. And then we have the position of Brahma, rulership over the earth. で、その無限の支配力と他に、ブランマーの地位というのがあります。 And they're also not interested in any of the perfections that you get from yoga. それから、そのヨーガの完成に関する解放。 You can do amazing things by developing mystic yoga power. まあ、神秘力のヨガを持っても信じられないようなことができます。 But people nowadays, they go to the gym and try to become very powerful, lifting weights. で、もう今では人々はそのジムに行ってものすごい力をつけようとします。 But yogis, although they're very skinny, they can lift anything with their power. ヨーギーもガリガリなんですけども、信じられないの重いものを持ち上げます。 Yogis can transport themselves from one place to another without buying a ticket. They ま can go た、ヨーギーは何もチケットを買わないで、ある場所から別の場所へ移動することができます。 And also, the person doesn't want liberation even. それからまた、完成も欲しいとは思わない。解放も欲しいとは思わない。 That's a long list of things you don't want. で、この欲しがらないもののリストがすごいたくさんあります。 Nowadays, people fight over land. They say, this is my border, and I want more, I want more. でも今や人はもうここは私の土地だと、そしてもっともっと土地が欲しいと望みます。 And sometimes people who live in a house, if the neighbor moves their fence a few inches closer, then they're like, lawsuit. Don't sue them. They took 2 inches from my land. で、そして自分のその家の敷地、隣の人の敷地がほんの2センチでもこっちに来たら、ああ、うちの敷地が2センチ小さくなったと言います。 So one of the symptoms of someone who's attained mercy for Krishna, they're not so interested in the material world. そしてこの蓮華の飯の誇りを手に入れた人というのは、もうそういったものを欲しいと思わないとなる。In the 6th chapter of the Bhagavad Gita, Krishna says, the person who's coming into higher consciousness, he sees pebbles, stones, and gold. Same thing. で、バーガーディギータの6章に書かれています。高い意識を持った人は、石ころも、そして、なんだっけ、宝石だっけ、金だっけ、なんかも同じ。 King. 金。They're all from the same energy. It's all the inferior energy. で、両方ともそれは、低エネルギーで、劣勢エネルギーでできたものです。 Nothing of interest here in the material world. 物質世界にあるもの何にもの興味を持ちません。 And also, there's this cycle of birth and death in the material world. また物質世界には生と死というのを繰り返しているのがあります。 But when someone attains the mercy of Krishna, I don't mind. I'll take birth again because I'm not trying to get free also from this material world. でも、クリシュナのその慈悲を得たとしていう人というのは、それさえも気にならない。別にまた今度生まれ変わっても構わないと。So in the next verse, it's specifically about Kaliya. そして次の説ですが、これはカリアのことが書かれています。
because Kalia was a very materialistic person. カリアというのはひどく物質的な人だったからです。He had sovereignty over his lake in the Jamuna. ヤムナ川にあるその湖に対してのものすごい支配権を持っていました。And he was so envious, he didn't want anybody else to come there. そしてものすごく妬み深くっても誰もそこには来てほしくない。He put poison in it. それで毒を入れました。So even if birds flew over, they would die. 鳥が飛んでもごめん。死んでしまいます。ありがとうございます。Nowadays, people, they try to keep their small area. This is my place. If you come here, I'll kill you. で、今人はもうほんのちっぽけな場所をここは自分のとこだと言って、そしてもうここを侵略してきたらもう殺す。The whole purpose of Bhagavad Gita, or the whole theme of Bhagavad Gita, is Dhritarashtra was attached to his children. Mamaka, these are mine. Those are for other people. Material consciousness. で、バガテギータのその目的って言ったっけ、ドリタラシュトラがその土地を渡さない。But now, the first line says, Tat Aisha na tahapa durapam anyais, which means that this Kaliya has achieved something very difficult to achieve by the mercy of the Lord. で、この一行目のタデシャドラパマニアスというのは、このカーリアというのは最も達成するのが難しいものをクリスチャン慈悲によって達成したということです。And it says what his character is. It's tamo jani. So tamo means the mode of ignorance. で、この人がどういう人だったかというと、タモージャに、最も、無知だった。He was born into the mode of ignorance. Tamo jani. で、タモージャに、その無知の中で生まれた。And his qualities, what were his qualities? Krodavasha. He was always under the sway of anger. Very angry. で、そして彼がどんな思想を持っていたか、それは彼は常に怒りというものを持っていた。It's very difficult to overcome anger. 怒りというのは克服するのは非常に難しいです。This is called the Rudra principle. ルードラプリンシポという。Yeah, because Rudra, he manages the mode of ignorance in this world. ルードラというのはその無知の様式の現れです。And the energy called Rudra, it pervades the world. で、このルードラというこのエネルギーが世界を支配しています。So most people, they're prone to anger, ほとんどの人は怒りに支配されています。 especially when driving a car, 特にね、 especially when driving. 車を運転しているときもそうです。At least in America, when people driving a car, they get in fights all the time. もうアメリカでは車を運転しているときはみんな喧嘩します。It's called road rage. なんと Road か rage という意味は、ルードラの時代 driving, they get in an argument. 論争する。They crash into each other. でもぶつかり合う。They jump out and start hitting the other person's car. でもそこからもう飛び上がって、そしてもう相手の車をまたぶつける。It's called road rage. なんとかの時代と言います。But there are many other kinds of rage people have. もっといろいろと人が、なんだろう。So Krodavashaha means that this Kaliya, he was very much moved by anger. で、このクロードバショーというところですけど、カリアっていうのは非常に怒りやすい。And Ahi Isha, he was the king of the serpents. そしてアヒイシャ、彼は蛇の王様でした。
it's not a very, I mean, serpents aren't really considered that great. で、蛇っていうのはあんまりすごいいいと思われています。If you have your business card, what do? The king of the serpents. もし蛇の王だっていう名刺をもらったらどうでしょうか。Anyway, as the king of the serpents, he felt very puffed up. とにかく蛇の王様のカリアというのは非常に思い上がっていました。And then the verse describes samsara chakra. そしてこの説ではサンサラチャクレと言っています。And then we know this word from the Chaitanya Charitamrita, Brahmataha. それからチャイタラチャイタムイタの中からグラマタハという言葉がわかります。Brahmataha means to wander. グラマタハというのはさまようということ。The word wander means you don't know where you're going. で、分かっていないということが分かっていない。You're aimlessly going here and there. 目的は分かっていない。So, samsara chakra brahmata sharirino sharirinaha means for the embodied living entity. シャリーナハっていうのは体を得た生命体のためということ。And then the whole point of this verse, this word yat, it's pointing to the dust of Krishna's feet. で、この説の目的というのは、そのポイントとなっているのは、なんだっけ、聖なる皆、主の聖なる皆の誇り、蓮華の皆の誇りをいただくということ。So the verse says, even for somebody who's wandering, who's in being forced to take birth and then die again, if you can get some dust from Krishna's feet, で、こうやってあるのは、その生命体がその生と死の繰り返しの中でさまよっている。そういう生命体であっても、クリシュナの蓮華の皆の誇りをいただけば、and even if you have all material desires, たとえその時にあらゆる欲望を持っていたとしても、and from the dust of Krishna's feet, そのクリシュナの蓮華の皆の誇りで、syat. Syat means something arises, it comes into being. シャーツというのは現れるということです。And what is it you get? Vibhava, all opulence. で、どんなものが手に入るか。それは、あらゆる恩恵ということ。あらゆる富です。And samaksha means you'll see it for yourself. マーチャーというのは、その自分の目の前にということ。So Prabhupada comments here, that's actually the commentary, mentioning that this is very rare to overcome these bad qualities. で、このおっしゃっているようなポイントとしては、こういったものをその超えるというのは非常に難しいことだ。It's also rare to have Krishna dance on your head. また自分の頭のダンスをしてくださると、そういう恩恵っていうのもかなり言っているのは難しいです。Although if you become a pujari, you can put your head on Krishna's feet. まあ、プジャーリーになったとして、もう、クリシュナの蓮華のヤシナ頭をつけることができる。But even if Krishna doesn't come to dance on your head, you can get the mercy of Krishna's devotee. で、たとえそのクリシュナが来て私たちの頭の上で踊ってくださらなかったとしても、しかし、献身者の恩恵を得ることができます。And in some ways, this is better than getting Krishna's feet on your head. で、また、その献身者からのいただく恩恵というのは、クリシュナが頭の上でダンスを踊ってくださるよりもさらにいいものです。Yudhishthira said to Vidura, Vavadvida Bhagavatas Tirtha Bhuta Swayam Vivo Tirtha Kurvanta Tirtani Swantak Stena Gadavita. So this is again Yudhishthira speaking to Vidura, and he said to Vidura, you're a walking place of pilgrimage. で、ユリシラがビドラに言っていることです。あなたは、聖地を歩いている。
Because you carry Krishna within your heart. なぜなら、あなたはハートの中にクリシュナを抱いているからです。But there's more than that because Vidura carries not just Krishna in his heart, everyone has Krishna in their heart, right? で、それだけではありません。ただ、ハートの中にクリシュナを持っているのはビドラだけではありません。私たちもですよね。Love for Krishna within his heart. クリシュナの愛をハートの中に持っている。And this is the goal of life. Prema Pumarto Mahan. The ultimate goal of life is to have this love for Krishna. そのクリシュナの愛を持つ。でそれが人生の完成一番高いところなんです。So Yudhishthira is saying, Vidura, you're even better than the holy places. ですから、ユジシラよ、あなたはその聖地よりももっと素晴らしいとユジシラは言っています。We see many people like tourists, they go to a holy place in India. インドのマトゥーラなんかにも聖地がたくさんの聖地があります。They do a few rituals and take a bath. で、そういうところに人々が行って、そして、沐浴をします。And that way they can leave some of their sins there. で、そこで、自分たちの罪を落とします。But a person like Vidura, when he goes there, he nullifies all those sinful reactions by his presence. でも、ビデュラがいると、そこに存在するというだけで、あらゆる罪が浄化されます。So, in the fifth canto of Srimad Bhagavatam, Naisham Matistavan, no, Ruhuganai Tapasana Yatin, the Cheja, Nirvapanan Gihadva, the Chanda Sadnaiva, Jalagni Surya, Inama, Padarajo Bishekam. It's mentioned by Maharaj, by Jad Bharat. ジャダバラタの王様によって、チーバラタの5巻と、5巻ですかね。He's talking to Rahugana, the king. で、ラフーガナ王に言っています。They met by the arrangement of providence. They met by Krishna's arrangement. クリシュナの慈悲によって会うことができました。And Jad Bharat is a self-realized soul. ジャルバータというのは自己を悟った魂です。So he explained to the king the way that he could also become perfect. そして、王様に言っています。あなたも完璧になれますよ。But first he says all the ways that you can't become perfect. まず最初に、そうか。まず最初に浄化されなくてはならない。He mentions tapasya. で、まずタパシアをしなきゃいけない。There's different kinds of tapasya. で、タパシアにはいろんな苦行があります。I'll list some of them and then you can say if you want to try them or not. で、そのリストを見て、したいかどうか見てみましょうか。One of them is you in the winter time, you find a pond that's like frozen. で、冬に凍った池を見つけて、And then you get in that water and you sit there up to the neck with freezing cold water. その凍っている池の水の中に入って首まで浸かる。Or in the summertime when it's very hot, また夏、ひどく暑い時に、you find a field and you build a few fires around you, and then you sit in the middle of the fire. 自分の周りに火をいろいろ焚いて、その火のど真ん中に座っている。And this is sometimes people do this to try to detach themselves from the body. また、自分がその執着していないということを表すためにそうやることがあります。And there are many other kinds of severe austerities. また他にもいろんな厳しい苦行のことが書いてあります。Some Catholic monks, they used to wear a shirt made out of horsehair. 馬の毛で作った、カトリックの宣教師さんが馬の毛で作ったシャツを。シャツなんだ。Shatsu. Hi. シャツ。はい。馬の毛で作ったシャツを。The fibers of horsehair are very coarse, so they. なんかすごくチクチクするってことでしょうかね。Itchy. いや、一ですね。だからその馬の毛で作ったシャツなんか着たらもうすごいチクチクする。
So they try to tolerate. それをずっと我慢しようとする。And sometimes people fast. They just, I'm not going to eat. またはもう食べないと断食をする、そういう苦行もあります。Krishna mentions this to Uddhava in the 11th canto. クリシュナはウダバにそういったことを言っています。But Krishna says that after they fast for a long time, then the tongue comes back and says, you give me more than even before, I'll eat twice as much because you owe me tax for starving me. でもクリシュナは言っています。そういうすごい長い断食とかをすると、その断食の後で以前食べたよりもっと倍のものを食べたくなる。But Jad Bharat says, none of these ways will work. None of them? None of them will be successful. でもジャドバータは言っています。そんなこと何をしてもそれは成功に導かない。Vina mahat pada jopi shekam. Vina means without. リナーっていうのは何々なしでという。If you don't have the dust from the feet of a great devotee, 偉大な献身者のその誇り、足の誇りをいただかなければという。then he said, those austerities, no matter what you do, won't do you any good. そしてその苦行をいくらしてもそんなによくはない。And Prahlad Maharaj says similar thing. プラーダ・マハラジも同じようなことを言っています。Naishamatistabha rukramam grinspisharkinartha pagamodyanardaha mehiyasan padarajobhishekam. He says, Raja Abhishek. So Raja means dust. で、ラジャ・アビシェイクとプラーダ・マハラジは言っていますけど、ラジャというのは沐浴 And 誇り。 Abhishek, you know, because we have Abhishek here, right? すみません。アビシェイクの方が沐浴。ラジャは誇り。 Bathe the deities with all kinds of milk, honey, ghee, sugar water, like that. 私たちももうハニーとかもう砂糖水とかギーとかいろんなものでディーティを沐浴していただきますよね。So Prahlad says you have to find a devotee and you take the dust and then you take Abhishek like that. で、プラーダ・マハラジが言っているのは、その偉大な献身者のその蓮華の皆さんの誇りをいただいて、それで、沐浴をする。It means to take shelter of the instructions それはつまり、その人たちの教えをいただくということ。 and the example そして、お手本にする。 of a devotee. 献身者のお手本にする。 This is also mentioned by the demigods praying to Lord Krishna within the womb. で、子宮の中で神々がクリシュナに祈ったのもそうです。 He said, Swayambhu Chaksha Kilasatvadamni Samadhina Veshita Chetasaike But Parapotena Mahatkritena Purvantiko Vatsapadam Bhavabdim. Said that the way that one can cross over the troubles of this world この世界にあるさまざまな苦しみを乗り越えていくためには、 is by finding a great devotee. この、偉大な献身者を見つける。 And then following the instructions. そしてその方たちの教えに従う。When you do that, you follow the instructions of the Mahat or the great devotee. マハート、偉大な献身者の教えに従うなら、 Then the ocean of the material world shrinks. 物質世界の海が小さくなる。 And the water is so small that it's like what's contained within the footprint of a calf. で、その世界の海が本当に小さくなって、どれほど小さくなるかというと、子牛の足のひずめの大きさぐらい。You can easily step over it. で、それの大きさだと簡単に踏み越えられますよね。So everyone's thinking how fortunate Kaliya is. ですから、カリアはどれほどなんて幸運なんだろうとみんなが思っていました。 He's this very low person. すごく低俗なものだったのに、 Oh, Krishna's so kind to dance in his head. クリシュナがご親切にも彼の頭の上で踊ってくださっ And when he's dancing, he knocks out all the poison. て。で、足で踏みつけて、あらゆるそのすべての毒を踏みつけてくだ It さい。 hurt because Krishna was dancing hard on his head.
if somebody kicks you in the head, it kind of hurts. で、その頭の上でクリシュナが踏みつけるわけですから痛いです。痛みを伴います。But he became purified. けれども浄化しました。And his wives, they also noticed that his mood changed. で、妻たちも彼が変わっていくのが分かりました。His wives were the Nagapatnis. They were great devotees. この奥さんたちのナガパティというのは非常に偉大な献身者です。They were a little disturbed with their husband because he was such a demon. でも、主人が悪魔だったので非常に、困難をも感じていました。But when they saw that that Kaliya became submissive to Krishna, his wives became very happy. でも、その彼がどんどんと復讐的にクリシュナになってきたので、奥さんたちは非常に喜びました。 And they prayed to Krishna, please save me. そして、クリシュナに対して彼女たちは祈りました。So this is the power of Krishna consciousness, これがクリシュナ意識の力です。 having the association of devotees 献身者との交際によること。 and having the instruction of the parampara, the Guru parampara, to follow. そして、グルパランパラからいただいた教えに従うこと。If we do this, then we'll also be able to overcome any bad qualities that we have. で、こうすれば、私たちもあらゆるさまざまな持っているものを克服することができます。Vasudeva Bhagavati Bhakti Yoga Prayojita Jani Yashilaya Ragyam Yanam Chaya Shushu Shrochavanasya Vasudeva Prabhuji Syamrahat Sevaya Viprapu Nitirtam Shevana Shinvatam Swakata Krishna Punya Sharma Kirtana Vidyan Texto Vibhadrani Vidunoti Suritsitam Nashna Prachupadreshu Nityam Bhagat Sevaya Bhagavat Jitama Shloke Bhaktir Bhakti Nesht Tadha Rajastamo Baba Kama Lobhanashe Chaitaiter Anavidam Stitam Satve Prasidati Evam Prasanna Manaso Bhagavad Bhakti Yogataha Bhagavad Tattva Vijnana Mukta Sangha Sichayate Vidite Radaya Grantish Chityante Sarva Samshaya Shayante Chastikarmani Dushta Eva Manishvare. Bhagavatam says, if you follow the process as given by the great saints, perform devotional service, then gradually become free from all bad habits. 偉大な聖人たちが見せてくださったあらゆるこのプロセスに従うならば、なんだっけ。監査をいるって言ったっけ。So the Bhagavatam advises us take shelter of Krishna. ですから、バーガタムの教えに、身を委ねること。He's the one who killed Putana. Excuse me. Even Killed Putana. プータナでさえも。Yeah, he killed Putana. And he purified her, he liberated her, he gave her devotional service. ちょっと聞こえない。プータナがクリシュナにやっつけられて、で浄化されて、プータナも奉仕するようになった。ありがとうございます。Yeah, even Uddhava said, Ho Bhakti Amstana Kala Kutam Jigam Saya Ayada Pisadi Ledevatim Datruchitam Tonyam Kambadaya Lum Sharanam Brajema. Who would take shelter of anybody else? Because Krishna, he gave liberation to Putana. で、クリシュナがそのカリヤに、慈悲を与えになった。その方以外に、どの方にその保護を求めようか。ということがありました。So there's people all over the world that have very bad qualities. They can all become purified by association with Krishna. クリシュナと交際をいただくことによって、この世の中のいろんな、すべての人が恩恵を得ます。Om Tat Sat. Shitsumon arimasu ka? Putana getting kicking, Krishna kicking Putana head. Generally, Krishna's feet is very soft. But this time is different. Yeah, that's right. Different. 日本語でどうぞ。クリシュナの足は普通
柔らかいソフトだと言われてますけど、まあ、この場合はちょっと違うんですよねっていう。Yes, near Akula. 質問をどうぞ。質問どうぞ。No, Nicola has a question. ミルクラさん。 She has a point. She meant comment though. アメリカとてもニラクラさんの聞きにくいの、聞き取りにくい。 In the purport, it says that we can receive the dust of the lotus feet of the Absolute through the Lord's representative. Keep going. And Just No, no, hold on. can you replay? Say, talk slower and clearer. in the purport, it says that we can receive the mercy of the Absolute through the representative, through the pure devotee. で、純粋な献身者を通して、絶対真理であるお方の、なんだっけ、慈悲を得ることができる。And so in the pastime with Kalia, even though he had the Lord dancing on his head, で、カリアのその遊戯の娯楽においては、頭の上でクリシュナを取ってくださったけど、Krishna didn't stop the punishment until the prayers of the Nagapatnis were finished. で、そのナガパティ、奥さんたちが祈りを捧げるまでクリシュナはずっとその踏み続けるのをやめなかった。As Prabhu said, they saw that he had a change in heart. で Kalia did. 奥さんたちはそのカリアがそのハートが変わっていくのが目に見えたと言っています。So on his behalf, they prayed to the Lord for mercy. ですから、そのカリアの代わりにクリシュナに祈りを捧げました。So from this, I can understand that even when we can have Krishna dancing on our head, we still need the mercy of the Vaishnavas. ということは、これで分かることは、私たちでクリシュナが私たちの頭の上で男子と踊ってくださったとしても、それでもやはり、献身者の慈悲が必要だということ。Hare Krishna. Anything else? We see that as a devotee, we have been chanting and doing. As a devotee, we have been singing. We are seeing that we have been chanting and doing devotional service for a long time. But we see that anarthas are going very slowly, or feel like they're not going at all. So it keeps popping up whenever there is some bad situation or situation which we face, which is against our mood. So when we'll see the transformation within us. リタさん、すみません、わかんないですね。Yeah. We cannot translate. Should you understand? Okay, so he said, we're practicing devotional service, まあ、献身方針の修練において、 and we understand that by devotional service will overcome the anarthas. それによってこの献身方針の力によってアナルタをこう超えていくと。But we may notice the anarthas are still there. まあそれでもアナルタはあり続ける。 So how long does it take? まあどれぐらいそれに時間かかるんでしょうかという。確かに、わかりました。お願いします。It depends on how much we apply the process of devotional service. リタさんは、はい、どれぐらい、まあそれは人によりまして、どれぐらいその献身方針の方法を受け入れるかによって違っています。Srila Bhaktisiddhanta told about a wedding party, まあ、バクシサンタ・マハラジは結婚式の例を挙げました。 and they get into a boat to go to the wedding. まあ、結婚式に赴くためにボートに乗るという、そういう例です。 The boatman is rowing all night long to take them there. でボートの運転手はみんなを乗せて、反対側の岸に行こうと思って、一生懸命漕ぎました。 So when the sun comes up, the wedding party, they see they're in the same place. で、一晩中漕いでいたんですが、次の日になって、
その結婚式の会場に行こうとしていたパーティーの人たちは、自分たちが同じ場所にいるということを知りました。So then they find out the boatman forgot to pull out the anchor. で、ボートの運転手は、アンカーで怒りを上げるのを忘れていた。So the boat didn't move. ボートはだから動かなかった。So Srila Bhaktisiddhanta said, we also have to pull out the anchor well, we have to agree to surrender to Krishna. ですから、バクシンタマラジは言ってますが、そのアンカー、その怒りを上げるということを受け入れなければならない。But even if we don't, Krishna is very kind, and Prabhupada says, if we even once have the idea that please let me surrender, Krishna is very kind. So if we, even one time, we say, Krishna, I surrender to you. まあしかし、クリシュナは親切なので、そういうことができなかったとしても、たった一回の服従によって、クリシュナはその受け入れてくれる。Like Ramchandra said, Vibhishan, Sakraya Prapano, Yas Karvasmi Tichayachite, Avayam Sarvadatasmai, Dadam Yekat Pratambama. He said that if one time a person says, I surrender to you, from that day forward, it's my vow that I'll always give that person protection and the person will always be fearless. でラマチャンドラがビビシャーナさんに言ったことなんですが、たった一回、私はあなたに服従しますと言っただけで、それを受け入れてくれて、主は受け入れてくれる。終わりましたか？はい。はい。So in Australia, 1970, my godbrother Sharu asked Prabhupada how long it takes to chant purely. 1970年のオーストラリアでシャルーさんがプラブパーダに聞きました。このチャンティングを完全にパーフェクトチャンティング純粋なチャンティングするのにどれぐらいの時間かかりますか？ And he said Prabhupada didn't answer for about 1 minute. プラブパーダ1分間答えませんでした。And then he said 40 years. それからその後40年かかるよという。Well, maybe 40 or more, but point is, it takes some time practice. まあその40年という意味は時々それぐらい時間がかかるという。Also, in the Sri Bhaktisiddhanta Vaibhav, about the life of Srila Bhaktisiddhanta, バクシナンタバイバーバでバクシナンタバーラジの言葉が書いてある。the two devotees of Srila Bhaktisiddhanta went and asked him, they said, we've been chanting long time and we still have these anarthas. バクシナンタバーラジに2人が来ました。長い間唱えていますが、まだ私たちは純粋に唱えられない。And Srila Bhaktisiddhanta said, what do you mean by long time? バクシナンタバーラジは聞きました。長い時間というのはどれぐらいの時間ですか？ One said 10 years, the other one said I've been chanting 11 years. 10年、11年。Srila Bhaktisiddhanta said, oh, I'm relieved because I thought you really meant long time. It's not a very long time, 10 years, he said. 10年が長いという意味。10年が長いという意味ですか？ Not very long. それはそんなに長い時間じゃない。Generally, at least one whole lifetime. 一般的には最低限でも一生涯かかる。さっきの40年っていうのは、プラブパーダが40年かかったっていう話ですよね。一般論ではなくて。Hey, Madhu-san. どれぐらいかかるんですかって言われて40年くらいっておっしゃったけど、その40年っていうのは、その本当に40年っていう数字じゃなくて、それぐらいすごく長くかかるっていう意味だっておっしゃったんですよね。で、今のその2人のエピソードが、プラブパーダに何年かかりましたかって聞いたんですよね、確か。一般論ではなくて。
なんか間違えたかな。 Sorry, was it a general number that he gave? Like it takes 40 years, or it was for Prabhupada, it took 40 years? I think that's what they're asking. No, he just said a number of 40 years ただ General 40年 for everybody. そう。プラパがね、 He meant, Shrew said he meant, it means a long time. So, excuse me, about that 40 years episode, that someone asked the Prabhupada, how long does it take until to be able to chant pure chanting? And then Prabhupada said about 40 years, right? It doesn't mean Prabhupada took 40 years. No, No, no. no, no. No. プラパダが40年かかったということじゃないんです。誰かがどれぐらいかかりますかって聞いて、それで1分間ぐらい黙ってられて40年だって。でもそれはその40年って意味じゃなくて、それぐらい長いよっていうことです。It just meant takes longer time だからすごくかかる、時間がかかるという意味です。 because Churu was a new devotee. だからサルーさんっていう人はちょっと待って来たばっかりのディボ So ティ he gave him a reasonable amount of time, like 40 years. だからまあその人に新しく来たばっかりの人に40年ってまあそれぞれそれほまあ長いよっていうことを言いたくてそうしよう。 Madhu Prabhu had Govardhan Hill. マジさん、ゴバルダにいるんですね。 So for him, only like probably 20 years. To be. じゃあもう、あなたにとってはもうたった20年ほどのことでしょう。じゃあ、I got your blessing. Thank you. Everybody. Great to see you. Already, I'm sorry, I already passed 30 years. あ、もう Still struggling. 30年かもう過ぎてしまいました。It was great to see everybody, and we're very happy to be here. 皆さんにお会いできるのはとても嬉しいです。 And we can't wait to have kirtan. キルタンしましょうか。 Hari Hari. Lord Premanande Hari Bol. ありがとう Dear Srila Prabhupada, dear Shri Chaitanya Mahaprabhu, Shri Shri Panchatattva, Shri Shri Tagore Sundar, Shri Shri Radha Govinda, Jagannath Baladev Subhadra. If you so desire, please bless everybody who joined the class today. Everybody who forgot to join the class, everyone accidentally slept through it. That they'll always have intense desire to hear and chant your glories. で Thank 今 you. 日ここに集まってくださった方、また集まるのを出るのを忘れちゃったような人も、そして後で聞いている方も、皆さんが、その純粋なチャンテができますようにと祈ることができますように。 Everyone who agrees with this prayer この祈りに賛成する人は、 in whole or in part, 全部に関して、あるいは一点でも、 please unmute and say Hare Krishna. Hare Krishna. ミュートを外して、ハレクリシナと言ってHare Krishna. Vaisesika Prabhu Maharaj ki. Prabhupada ki. Lord Bhaktivinoda ki. Hare Krishna. ジャグラマタジキ。じゃあ、大隅さん、通訳ありがとうございました。ニタプラブリ。不完全です。すみません。ありがとうございました。 48 hour? 48 hour right time. No. 48 hours waiting. Waiting. Cancel flight. Wow. To the airport, going to Los Angeles, doing San Francisco. We had to go. 今日もプログラムありますか、いう方。Is there any program today? Hi. What is today's schedule? Are we going to have any program? Yes. Ichinichichu. Tonight, I think it's we have some bhajans meeting in the temple. In the evening? Yes. Like yesterday. It's a meeting, right? It's not a program. It's a program. Sunama-san, what is today's schedule? We'll send it out. はい。また後で
送ってくださるそうです。夜にはキルタンがあると思います。 We'll send it out so everybody knows. Hare Krishna. お送りします。 And donate this. Thank you. Thank you. ハレクリシナ。